Sandali lang ka. Yum yum. Relax ka lang. Mamaya, takihin ka lang naman. Si Maya Manutin, hindi talaga makahintay ito. Tanggal ba yung buto? Langan. Remove the seeds. Ganun, lumaki yun sa tiyan nila. Mahal pa naman ang hospital, babandrin. Oh, Yamanote. Super yan, super. Super Takaw ah. Hindi mo kahintay. Hindi mo kahintay. Tapos din nila yung seeds eh. Yung ko paano nila na nasa-separate yan sa dila nila. Kiss mo muna. Kiss. Kiss. Si Vulcan lang narito na nakikis. Vulcan, marunong mag-kiss eh. No, Vulcan po. Yamanot. Mountain. Birthday boy. Ang tagal naman. Isa na lang eh. Doon kayo, doon. Good boy, Vulcan boy. Mountain boy, good boy. Yamanot, takaw. Yan to. Sino? Hello po, Alan Jane. Asa si Mountain? Ayan pala eh. Aray! Ay! Hindi na? Grabe naman si Yamanote, bilis-bilis naman. Manote! Sit lang ba? Sit. Sit. Sit niya. Sit niya siya. Mountain, sit. Ikaw sit, Mountain. Mountain. Birthday boy. Ikaw sit. Hindi, wala ka sit. Birthday boy mo lang eh. Mountain hindi nagsisit. Kung maliit nagsisit, oh. Oh. Wala nga, busgan. All done. No more. Okay. Sinilip, wala na, oh. Na. Wala No na. more. Wala na. No. Don't eat the seeds. Oh. No more. Wala, hindi mapakali yan. Okay. Tama na yan. Tama na, guys. Oh.
Hindi ka kasi mahal. Binibila ng damit. Joke lang yun. Ilalakihan niya. Mabilis lumaki yan si Yamanote eh. Sila nung bata pa may mga damit eh. Pag adult size na lang siya. Masasakitan naman yun, Papa. Lana! No more? No more. Lagyan ko na yung nakaraan lang, nawala na yan, bumalik na naman. Mahal ba kasi ng space na yan? Every ligo. Ay! Umiiwi shit mo! Ay, naku, may nagwiwi. Sino yun si Yamanots? Vulcan! Ano na naman yan? Ay, Papa! Umiihi si Vulcan dito sa gilid!